Lakhaing ko rapon nilip constituency ke parlo Sarihuti nihang biarong along Jirsong Asong pen Reverend Father Joseph Thangkachan Anparta Borsali Teron Koilamati pen Joseph Teron Kolomsing Teron. The leading site news a CEO atum Sarihuti nihang biarong anpalidamsi kesung kachetong vek ahemtun atuma aphan kerap ke pajir dam. Kedoo ka lisita kesung ahut kerap dun long ta isi ningkang samlong. Kesung arat aphan men sung de ahut ang hor ke parjang duna son bensi sang jang thu kechua ingti tarpulin sa biscuits lapen harsun ke hai hui kesung arat aphan Jirsong Asong hin pen Sarihuti arat langgethe pen kesung atum aphan pipa jertekang si aning pathe tekang rinti langgethe pen kesung ke phodun kadu kawe doning kora phohem tu natum aphan kerap pajir ponlong lo labang so ki pi ke pajir ahut rong asar devin beta chetong dunsi alangli amikar atum aphan keron ke pajir hu chetong dunsi Jirsong Asong pen ke dam Father Joseph Thangkachan aphan ning kaching duk lapen ning kang sam ang thek karbia poho pen man pengta pipon Koilamati pen Samson ingti karbing long life